masiku akumapeto ziyenera kuti zobisika zonse zikhale pambalambanda. Tidanena kuti zinthu kuchokera lero kupita kutsogolo zinthu zimene zinali zobisika zikhala poyera. Ngati mungakumbukire mawu amenewo tidalankhula ngati si 2022 ndimakumbukira kulowa 2023 danena kuti tikulowa mu zaka zimene zinthu zobisika zonse ziyenera kukhala poyera. Zikafika pamenepa ine Twaibu Ahmadu Hamid Ali ndikuti andikumbutsa machitidwe achipembedzo cha majesuiti kupembedza kumene kumapembedzetsa anthu satana omutsatira popa makamaka maudindo ankati imene imatchedwa kuti inner circle of satanic rituals. Amapembedza mapembedzedwe ake oterewa. Kuchipembedzo cha satana kuli mapembedzedwe olekanalekana amene amatsatirana ndi miyambonso yolekanalekana yakapembedzedwe ka satana, imene miyambo yonseyo mumakayipezanso mukapita ku chipembedzo cha Roman Catholic. Mkati mwa chipembedzochi amapembedza masisitimu omwewo amene satana amapembedza. Satana amachita kelemu kuti chipembedzo cha Roman Catholic nchake kwa zaka zochuluka kuyambira nthawi imene chinthuchi chidayamba. Zinthu zambiri zimene mukuziona lero kamba ka tekinoloji zakhala zilipo kwa nthawi yayitali za mapembedzedwe a chipembedzo cha satana. Tidanena mu audio ija kuti apapa amasankhidwa mziwanda osati wanthu koma ziwanda ndi zimene zimasankha. Akasankha amatulutsira kunja kukayamba tsopano nawonso anthu kusankhapo, chifukwa mkatikati mwa chipembedzochi likululi limayimiridwa ndi ziwanda zokhazokha kuphatikizapo Lucifera mwini wake, amene mumachijoyina chipembedzo cha Roman Catholic nkusendera ku mtunda wa maudindo okwera mpaka kukafika ku St. Peter's Basilica. Mumayamba kuona kapembedzedwe kachilendo kwambiri. Ambiri Asilamu tili nawo, ambirinso Akhristu tili nawo, ambirinso azipembedzo zolekanalekana tili nawo amene adayindapo maulendo kukafika kukaonerera mmene chipembedzochi chimapembedzera kulikulu lawo. Anatuluka chipembedzochi ndipo anabwerera mbuyo. Number 1, chipembedzochi apapa pa chithunzipa chikukuonetsani mmene satana amapembedzedwera. Makamaka munthu wamkulu wa chipembedzochi akamwalira pamakhala 4 kona imene imaoneka yakunsana. Amakung'ambani malaya kunsana. Anyamata mumasankhidwa. Anthu amenewa mugulu lawo mmene alili aliponso 12, mwina ena sakuoneka chabe pa kamerapo, pakhala 12. Amakung'ambani kunsana. Zimenezi zimachitika mwambo uliwonse wa maliro wa munthu amene ankapembedza satana pa maudindo okwera, more especially ngati munatengako Black Fathers. Black Fathers ndi anthu amene amayima ngati atate oyang'anira madera. Mwachisanzo, ngati mmene chilili chipembedzo chanu, ngati chili mpapa, papayo amayikidwa kukhala Black Father. Chipembedzo chanu mumati bishop wamkulu wa chipembedzo chanu, mutaitolo imene mumampatsayo amatchedwa kuti Black Fathers. Choncho chipembedzo chonse cha chipembedzo cha satana chimayitana ma Black Fathers amenewa, nawo amayika pa listi yakuti ngati adzamwalire ma Black Fathers adzayenera kulandiridwa ndi mwambo umene umatchedwa kuti 4 kona. Palinso kachizungu kena kamene amagwiritsa ntchito pakona mukuiona kunsanayo, the Fundamic corner.
tsono akanena kuti pandemic kona ndikumasuleni mpingo wa Mulungu munyengo yonse ya matenda a COVID-19 pamene mitembo inkafa ndi muliri uja. Mtsogoleri wa chipembedzo cha Katolika amene watisiyayi adayimira ngati eni munthu ku dziko lapansi authority ya anyamata kuchoka ku Wuhan atakonza coronavirus ndi azinzawo onse amene anathandizana kukonza matenda amene aja, popempha chilolezo chakuti kodi tipite tikadye wanthu, tikaphe wanthu, tikasakaze anthu ngamwini. Pope ndi amene adayimira kuti tonsefe anthu a dziko lapansi ndi ake, ndipo adasayinira kuti ziyenera kutero. Nawo mwambo mukuona pamene papawo ndi kuvomereza kapena kuchita limodzi ndi anthu onse amene adalowa nawo mwambo umenewu, komanso amene adadziwa za chimene chikuchitika mu nyengo ya coronavirus. Mukayang'ana ndi chidwi mupeza kuti akukuonesani the covered white mask imeneyi ku chipembedzo cha Satana imatchedwa kuti 1119 ndi amachosa 19 iyo amachosa 11 ndi kusiyapo 19 yekha, kapena kuti 1 ndi 9, kutanthauza kuti nambala yosiriza amadzaphanso 1 iyo nkukusirani 9 yokha, kuyimira chipembedzo chonse cha Satana mdierekezi mu ndondomeko za miliri yosiriza imene idzawononge ku dziko lapansi, koma movomerezeka ndi mpando wa chipapa ndi amaveka anthu white covered mask ndi amene mukumuona pamene popoyo. Ichi chini chipembedzo cha Satana. Sotamverani amakupatsani chinthu chimene mumadzimenya nacho kunsana, mwamuona akayima kutsogolo musanachite play simungadziwe chimene chili kuseri kwakeko. Imeneyo imene yayikidwa kumbuyoyo konayo imaonekanso ndipo imatchedwanso secret kona. Zochitika zonse za chinsinsi zimene mumachita ngati mukupembedza Satana pa miyambo ya miliri yolekanalekana imene imabwera ku dziko lapansi, mwambo woterewu udachitikanso mchaka chimene apapa Yohane adamwalira. Musayiwale kuti ndi apapa Yohane amene adamwalira amene adapereka wanthu ku HIV, mmene achina Ribo ankakonza virus ija, china Robert Riba. Kumbukirani kuti dziko lapansi lili ndi amene amachita kelemu kuti ndilawo. Munyengo imeneyo kutabwera pandemic ya HIV adavalanso zomwezi, ndiponso kunsana kudali kong'ambika. Tamverani, zinali kupereka ulemu wawo kwa apapa amene adachokawa Yohane kuti anakwaniritsa nsembe za anthu, the human sacrifice through the pandemic imene imayenda ku dziko lapansi. Tsono apapa akukondwerera ka pandemic kapena kupanga signify the coronavirus pandemic. Musayese kuti izi zikuthera pafupi, ayi, mamiliyoni a anthu amene adapita aja. Muli buku limene limasungidwa mmenemo mu Vatican limatchedwa kuti the book of the dead. Kabuku kachabe kaja kamapezekanso kuno ku Africa mpaka nyumba za mabwana ku Africa. Oyang'anira maiko amakadziwa bwino, kamatchedwa kuti the book of the dead. Now anthu amene mukuwaonawa akubayidwa akawerama amambaya kunsanako. Kubaya kumeneko ndi chizindikiro chachikulu kwambiri cha ophedwa mwadala amene amaonekera ndi munthu amene akubayidwayo amakhalanso kuti ali pa ndandanda
wa amene adaonerera nawo mwambowu maudindo akuvomereza mavirus kapena akuvomereza mafendamiki amene amabwera ku dziko lapansi. Musayesa nyamata wamba mukuwaonawo, koma tamverani, gulu limeneli 12 mukuliona pamene papali mmene lapanga chonchomo muchite folo ngati kungatheke, ngakhale mayina awo ngakhale mbiri yawo kutere kwa amenewa ndikuti amakhala kuti akupasidwa 3 years yokhala ndi moyo, sapitirira pamenepo. Nawonso ndi masacrifice pamene alipo adzaperekedwa nsembe akamazamaliza ulendo wa nthawi yapansi pano. Mwachidule chimene mukuchiona chikuchitika pamene papachi ndi chipembedzo cha Satana ndiyelekezi, palibe mapemphero aliwonse. Koma muloma wapa Malawi, muloma wapa Chilinde, muloma wapa Ndilande, muloma wapa Bangwe, muloma wokhala mkatikati mwa dziko la Malawi sangamve chichewa. Nanena kuti chimachitika nchani kuchipembedzochi. Anthu mumaona Mariya, mumaona Yesu, zimathera pamenepo. Koma kutsogolo kwa chipembedzochi kumakhala zinsinsi zakupembedza Satana. Makani omwewa ndi amene amapanga nsilamu. Mukamwamuuza zakaba amachita makani kuti gwe savomera, koma mukadzatenga kamera ndikulowa inside the Kaaba, you will be totally disappointed. The whole entire Muslims muzakhala disappointed chifukwa pamakhala secret imene imakhalapo. Mukamayang'ana chinthu chimenechi kapena kufufuza nkhani zina zimene ine ndakhala ndikuzitulusa m'maaudio, ndidanenapo that the two-headed dragon ndimakupasani Vatican ndi Mecca. Ndimayang'ana ndi nsonga zazikulu za lilime la Satana limene limatuluka ku nsonga ya zipembedzo ziwiri, koma amembala awo pansipa asakudziwa. Ndibwereze, the two-headed dragon amanena za Vatican komanso Mecca. Kumeneku ku nsonga za chipembedzochi kumakhala zochitika zolekanalekana. Now pamwambo wa papa payenera kuoneka kusimikizira kapena kukondwerera nawo dzanja limene adayikapo mu coronavirus imene idabuka 2019, imene idatenga ma 1000 ndi mamiliyoni a miyoyo yambiri. Nkhani imeneyi ndiyosausa kwambiri. Mwina simungadziwe ichi, koma mudziwe kunena kuti chonchi mmene mukuonera pamene papako, mukayang'ana ndi zithunzi mwachidwi mupeza kuti mkatikati mwa zimene zizimu mulinso anthu ena amene akuonekera ngati odzangoonerera nawo mwambowu, koma amenewa ndi mamembala a European Union, EU, ali komweku akudzataniko. Sikudzangoonerera chabe nkhani imeneyi, koma mmene ankasayinirana 2016 komanso 2007 pamene ankanena kuti kudzabwera matenda amene adzachite great reset ku dziko lapansi, ndikunena kuti koma nthenda imeneyo amene adzakhale kuti kuyivomereza tidzayitumiza pa honor list. Ankatero ndiyelekeza, we will release it, koma tidzayipanga release at honor list. Atavomereza nthawi imeneyi mkatimu mwakhala mukubuka anthu amene akhala akupanga sponsor chochitika cha coronavirus. Mwachidule timadziwa bwino za Bill Gates amene adayika dzanja lache kwa mphamvu kwambiri, amenenso watenga nawo ndalama lerolo kuchita sponsor ngati chipepeso kumwambowu, most especially iyiyi mukuyiona pamene papayi yabwera ndi anyamata amamasika white. Iyiyi kuyimira mfundo za imfa za anyamata pa coronavirus. Atatewa adali konko. Chimene chikuchitika pamene papachi ndi chimene chili ndi zochitika zenizeni za chipembedzo cha Satana ndiyelekezi. Tsono kumva kumakhala kovuta
kumva chichewa kukumuvuta muloma wopembeza nawo pa nyambadwe. Anyamata ako kafidro, anyamata apa maula, mumva chani? Palibe. Inuyo mmaona Mariya, mumaona Yesu. Zathera pamenepo. Koma anzanu ndi zimenezi. Ndipite mopyola kuti zipembedzo zambiri tikamanena kuti kuntunda zidawonongeka, malikulu amatchalitchi ambiri ku dziko lapansi. Kulikulu kwawoko kumakhala miyambo ya chipembedzo cha Satana. Ndi chifukwa chake ine mmene ndinabwera ku dziko lino la Malawi kudzalongosola zochitika zakuseri kwa chipembedzo cha Satana, nati zipembedzo zambiri kuntunda ndi zowonongeka. Mudzakhumudwa mukadzaona zakulikulu la chipembedzo chanu zimene amachita. Anyamata akuluakulu akumipando ija amapezeka nawo m'miyambo ya chipembedzo cha Satana, ndipo amapanga zimenezi. Apita ku nyumba, kaya asankha ku nyumba kwa Wilson, kaya asankha ku nyumba kwa John Hagee, akakhala kumeneko ndiye kuti gulu lonse limakasonkhana mchinyumbamo nkuchitako mwambo, chifukwa palibe chipembedzo ndi likulu lake chimene chikuloledwa nthawi ya pansi pano kupembeza mopanda kupembeza kwa Satana. Ana Mulungu kulibe. Timvereni ndikulankhulani ndi wa Seventh Day Adventist. Mudzakhumudwa kamera ikadzapita kulikulu tsiku lina, mukaone zimene amapanga top 6 ya anyamata amene akuyang'anira chipembedzo cha Seventh Day. Ukati wa usiku wa pa 24 mukapeza kuti azungulira pa manda a Ellen White akupanganso malicious awo. Ndikamati kuntunda kudawonongeka, ndimakhala ngati ndikungowononga zipembedzo kapena kufuna kuyipitsa mbiri za wanthu, kapena kuti chilipo chimene ndikufuna. Palibe chimene ndimafuna anyamata ino, ngakhala ndalama ndali nayo, mayiko ndayenda, nifunanji ku dziko limeneli. Kwanga kumakhala kuwulula ndi kufotokozera kuti m'maso mwa anthu mdziyera. Ndiganiza kuti mmene mukuona zimenezi mutha kuona kuti kodi chikuchitika nchani. Kodi mukudziwa ino kuti mukakwera kuntunda kwa zipembedzo mupite imene ija amanena kuti Pentecostal Assemblies of God, mupite kuntunda kwa Assemblies of God, mupite pa Nigeria pomwepa apa mukaone, mukakafika pa Abuja mukaone ma-meeting amene amapanga akuluakulu Assemblies of God kuntunda molumikizana ku America ku Oklahoma. Mukakhumudwa ino kuti kodi chipembedzochi chimayenda bwanji. Nanga zimene akuchita anthu awawazi ndi zatchalichi kapena mchikunja. Malikulu azipembedzo zambiri ku dziko lapansi amakhala ndi mamistake akuti sanalole kukhala free ku zinthu za sataniki. Amafuna ulemerero wa dziko lapansi uthandize kuyendesa mfundo za zipembedzo zawo. Zimene mukuziona pamene papazi inakana Roman Catholic kuti ipembeze yokha, imafuna idzipembeza limodzi ndi woyipayo, ndi adayipezerera mpaka adakalowa mkati. Lero zinthu zimene zimafunika kuchitika kuseri zikuchitika poyera. Mwaona ngazithunzi zina zija, mwaonanji chimenechi chikayenda akuonesani Semiramis ataonekera ngati kuti ndi munthu, koma muona kuti ndi shape ya pyramid. Muiona ili pamwamba, inu muziona kuti Mariya, koma ndi shape ya pyramid. Muyang'ane, muchite watch carefully, mukayang'anisisaso chimenecho muchione ngati Mariya pamwambacho. Pamwamba pakepo muonanso kuti pali the whole scene eye. Chenicheni chipembedzo cha sataniki ndi chimene chikuchitikachi. Sodzana lecha tikamanena kuti chipembedzo cha Roman Catholic ncha sataniki, ndipo ndi imodzi mwa chipembedzo chimene Satana amachipezerera. Lero mudzionera zikuchitikazi. Ntakufunsa mnyamata wa papalishi, ntakufunsa wakumphakati, undiuze kuti pali kulumikizana kwanji pakati pa zimene ukuzionazi ndi Mulungu. Mupeza kuti kulibe.
Ndithu mkamatumiza zimenezi kuzitumiza kaya pa YouTube kulikonseko kumene uthenga ukupita, mdzipita ndi zithunzi zomwezi, mdzitengako zithunzi zonse zapamwambo wa maliro apapa muzizitumiza, muzifunsafunso lakuti pali kulumikizana kwanji pa zimenezozo ndi Mulungu, mukapeza kuti kulibe. Nkhani zosausa kwambiri. Malikulu ambiri azipembedzo za dziko lonse lapansi zimene zidalembetsa malembetsedwe a WCC, World Council of Churches, machali chambiri kuntunda kwawo kumachitika miyambo ina iyo chabe kwambiri. Mwachidule apa akuchitawo ndi mwambo ovomereza kapena kukondwerera kapena kutsimikizira dziko kuti dzanja la apapa lidachita nawo mu nthawi ya coronavirus. Mulungu akhale ndi inu pamene mukusinkhasinkha mpaka tsiku limenelo. Amen.